pi hi a, sik hong sim ning. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theihna ding uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisap dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi. Topa a kammalte nang le kei a dingin ah a thakin ah hong hopihna hisak ngiat ta hen. Hi-in ah Khristian sungah dotna tampi tak om thei hi. Mimal, innkuan ahi zongin ah, gambup, local level ahi zongin ah, bang ei a gam tuamtuam i dotna, mi khempeuh i dotna ci ni, Christianity sungah tampi tak dotna tampi tak om ding. Ahi hangin ah tua lak sungah dotna khempeuh lakhia ziahziah hi leng haksa penpen ding le mi tampi takin ah i tuah, tu laitakin ah i tuah le tangtawng pekah zong a na kigengen khat ahi haksatna natna, suffering and pain, haksatna natna bang hang om hiam cih dungzui in ah, tua pen tuni ka ngaihsut ciang youth service, youth PYD day hi mah in ah, i vekpi in ah i nek kim theih ding in ah, Topa tungah ka ki-apna ka lungsim ah om mahmah in ah tua tungtawn in ah i kikum ding a, tua dotna pen mi khempeuh i dotna a haksa mahmah phina zong hi in ah, a lamdang mahmah ci ni hiam, a thuak haksa mahmah le a buaihuai mahmah dotna khat hi gige hi. Khristian sungah zong debate tuamtuam zong tampi tak om in ah haksatna tuamtuam hi. Khristian sungah hi i paikhiatna ci ni in ah Israel-te nuntakna tawmcik a story highlight kong en ding a, tua ciangin ah i thalakna dingin ah tawmkhat i kikum ding a, i theih dingin ah a masa Israel i cih ciangin ah i lungsim khat ah hong paikhiatna i cih pen mi kitangpi in ah Sunday school pan i sin pen Abraham hi mate. BC 200 panin ah BC 2000 panin ah 1700 kikal in ah Abraham le Israel-te amau hun hong om to in ah, tua ciangin ah tua 1700 panin ah 1250 kim tak ciangin ah Egypt gamah BC hun in ah Egypt gamah saltangna hong om hi. Tua ciangin ah hun hong paito in ah 1250 pan 2030 ciangin ah Egypt gam in ah, Egypt gamah sal hong tang leuleu in ah Mosi makaihna tawh tua hun in ah, tua hun laitakin ah hun hong zang to hi. A hun in ah kong skip to ni in ah. Tua ciang BC 930, 580 panin ah Israel-te phel nih hong suak in ah kumpi, kingdom nih in ah hong kidivide in ah kumpi nih, gam khat hi napi in ah kumpi nih in hong om in ah tua dan ah hun hong zang uh hi. Tua ciangin ah BC 583 pan 538 kikal sung tengin ah tu hun in Iran i cih Persia-te khut nuai-ah a nuntakna uh Israel-te in hun hong zang hi. Tua ciangin ah BC 333 pan, 33 panin ah Macedonia a cih gam, Hellenistic cih zong kigen in ah tua hunte sungah, tuate ukna sungah hun hong zang leuleu hi. Tua ciangin ah BC 63 panin ah AD 636 sungin ah Rome-te in ah, Rome Empire-te khut nuai-ah Israel-te in ah hun hong zang in ah tua hun sungin ah i Gumpa Jesu hong suah hun hi leuleu hi. Jesu hong suah ma bekbek na lengin ah haksatna a tuak, lungkhamna, hih ngongtatna ci ding hiam, a genthei mahmah minam hi in ah a lamdang mahmah tangthu hi. Rome-te hong pai khit tak ciangin ah AD 313, 633 kikal in ah, 636 kikal in ah Constantine kumpite in ah hong len to, tua zong Rome Empire mah tawh connection om hi ci-in ah om to. Tua ciang hong paito kik ding in ah a mai lamah AD 1516, 1970 ciangin ah Ottoman ci-in ah, Ottoman Empire te in ah Israel gam hong uk leuleu in ah, Israel-te khut nuai-ah hong om leuleu. Tua khit ciangin ah, amau ukna khit ciangin ah AD 1917, 1948 ciangin ah British, England i cih mate, England kumpi in ah hong uk leuleu in ah, tua England-te hong uk sungin ah German kumpi, i theih ding in ah Hitler mate, Hitler i makaihna tungtawn in ah Jew mite Holocaust zong a ca kithei in ah Jew mite pen minam 6 million vilvel pen gas tawh ahi zongin ah kithat in ah, mawtaw sungah kihal kuang in ah, cih bangin ah haksatna German-te i bawlsiatna, Hitler tungtawn ah bawlsiatna a ngah mahmah Israel-te ahi hi. Tua ciangin ah hih dan i et tak ciang highlight in bawl kik leng in ah kumpi Saul in ah kum 20 na kumpi hong sem in ah, David in ah kum 40 hong sem. Tua ciang Solomon in ah kum 40 hong sem in ah, tua khit ciang Southern Kingdom hun hong bei in ah, tua teng panin ah hun hong pai to in ah, BC 587 panin ah suahtakna a gam din kum uh UN in a tatmat 1948 dong i sim tak ciangin ah kum 2534 sung teng pen midangte ukcipna nuai-ah Israel-te om hi. Lamdang peuhmah hi. Kum 2000 ei maw? Tu laitak i haksatna Kawlgam dinmun tawh teh ding nai lo ka cihna hi. Tu kum 2534 sung pen hun hong zang hi. Tua teng panin ah AD 70 pan hih ciat kik leuleu leng, highlight leuleu leng. AD 70 panin ah AD 1948 independent a ngah kik dong uh i et kik tak ciangin ah, tua AD 70 pan i sim to kik tak ciangin ah, 1878 sung bang mi khut nuai-ah gam nei lo in ah hong om leuleu hi. A lamdang mah Israel-te nuntakna hi. Israel-te nuntakna ka ngaihsut ciang i nuntakna khat veivei ciang khangnote zong, i Khristian nuntakna i et ka ngaihsut ciangin ah kei bang khat veivei ka man nak leh hih sihna, mi sihna khawng ahi zong dahna khawng ka pai thei zel a. Tua hun a siate i message sermon piak pen khat veivei i dam lai-in ah kigen kha leng ka cih nop hun tam mahmah thei hi. I telsiam tam maw, i pauh tam maw? Pawlpi service pongman regular service khawng zong tua sih munah hun zatte uh khat veivei ciang hong kigen thei leh i kigen laitak a tua sermon ciang hoih mahmah in ah, ahi hangin ah a paite pai khin ta, a paite pai khin ta ciang a tua message za thei nawn lo. A thu a bel a dam lai a, bang ei a uapte a ding a kigen zong hi in cin ah. Hi in ah i tangthu i et tak ciang haksatna i ngaihsun in ah khuaisen uh. Tua leh Topa a hoih mahmah Pasian bang hang a mite hih dan in ah bawl hiam? Ahih kei leh hih tangthu Khristian nuntakna i et tak ciang tu laitak i na nuntakna tawh zong na apply lecin a lamdang mahmah i nuntakna zong haksatna a om lo ding hi peuhmah lo in ah haksatna tawh Jesu in zong ma hong pan mawk hi. A lamdang mahmah i tangthu hi. Tua ahih manin ah nu le pa tuni PYD Day ah i ngaihsut ding thupi mahmah. Lai Siangtho i sim tak ciangin ah a tamzaw scholar le hih Lai Siangtho siam lamte a lamet le a up up ahih leh Job Lai Siangtho pen bu masa hi. A ki-at masa hi. Job tangthu i sim tak ciangin ah bang tawh Pasian hong pan leuleu hiam cih leh haksatna mah tangthu tawh hong pan mawk hi. Lamdang hi. Mihing zong i suah ciangin ah kapsan kisuak mawk hi. A lamdang mahmah leitung nuntakna hi. Job tangthu i sim tak ciang Job Lai Siangtho pen drama dan, hih TV et dan ah i sim theih ding a, a ki-at Lai Siangtho hi in ah sim leu cin ah a nuam mahmah Lai Siangtho zong hi cih zong kigen nuam ing. Tawmcik Job le Pasian kikal en ding hi hang. Job in ah i theihsa mah haksatna hong tuak tak ciangin ah bang dotna hong bawl hiam cih leh Job in ah khuaisen thum nei Pasian kiangah hong sim ding a khuaisen khatna. A khuaisen khatna pen Job a lian 3 neu 11 ah, bang hangin a sisan suak lo, suak hoh lo a, bang hangin ka suah phetin sipa hoh lo ka hi hiam ci. Job in a lian 3 neu 11. Khuaisen nihna. Hih in thuman ahih lam ka thei hi. Ahi hangin Pasian mah mihing bangci thuman theih ding ahi hiam? Khuaisen nihna. Khuaisen thumna. Mi khat si leh a nungta kik ding hiam? Haksapi a ka nasepna pan a hong thaksuaksak ding hun ka ngak hi. A khuaisen thumna pen misi mi khat in si leh a nungta kik ding hiam cih a khuaisen thum hi. Job in ah khuaisen thum dong hi. Pasian in ah Job tawh hong kiho tak ciangin ah Pasian bang ci hiam cih leh, Job aw, na ngai in ci-in ah Pasian in ah Job kiangah khuaisen tawh dawng kik in ah, answer pia lo in ah Pasian in Job pen dotna tawh dawng kik in ah khuaisen 77 khuaisen dong hi Job in, Pasian Job kiangah. Pawlkhat in 64 a ci zong bang cih leh tang khat ah khuaisen nih a dotna zong mai ciangin na sim suk le uh cin Job a lian 38, 39 kikal ah dotna bekbek. Pasian in Job in ah Pasian kiang dotna nam thum dawng hi. Topa in ah 77 tawh khuaisen dawng, Job dawng kik hi. Bangci hiam cih leh tawmcik i en ding a dotnate. Job a lian 38, 1 pan 4. Tua ciangin Topa in huihpi lakah Job dawng a, amah in bangmah thei lopi-in thu gen. Ka thuhilhna a mialsak kua ahi hiam? Kiphasakin na kawng gakin ken hong dong ding a, kong dong ding a, nang nong dawng ding hi. Leitung bulpi a kiphut lai-in nang koi-ah om na hi hiam? Na theih leh hong gen dih in. Hong sim kik ni, a tawpna penpen question khat. Nang pilna hangin simbu lengin leitaw lamah a kha zal ahi hiam? Nang thupiak mangin muvanlai sang len a, a sangpi-ah bu tom ahi hiam? Khat veivei i haksat ciangin ah Job in zong na dong hi. Haksatna pen a phul lo ding kuamah i om kei a. Tua ahih manin ah Pasian in ah a khauh veve dan questions a tamzaw tham, a tamzaw tham in ah Job kiangah na dong kik hi. Job in zong cih nading thei lo hi. Nang zong tu laitak Job bang na bang hiam? Pasian question hong dong leh, aw Topa, tu laitak haksatna bangci hiam ci a, en zong dawn nading thei tuan lo e. Pasian hong dawng kik leh en zong cih nading thei tuan lo e. A haksa mahmah. Jesu kiangah nungzuite in bang dotna dong hiam cih leh, John a lian 9 sungah. Tua bangin Jesu a paikhiat ciangin a pianpih mittaw mi khat a mu hi. A nungzuite in, Sia aw, hih pa a mittawtna ahi, ama a mawhna hang ahi hiam? A nu le pa mawhna hang ahi hiam? Ci-in a dong uh hi. Jesu in a mittawtna pen ama mawhna le a nu le pate mawhna hang hi lo a, ama tungah Pasian vangliatna, Pasian vangliatna a kilat theih nadingin ah a mittaw ahi hi na ci hi. A haksa mahmah question pen Jesu in na dawng hi. Halleluiah. Halleluiah. Job zong a haksatna mahmah pen a hun ciang Pasian minthanna kilahna na hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitak i cih ni, tu laitak i thuakna, i kahna, i khituite pen hun khat ciangin ah Topa in a phi hong pia ding hi. Amen. Halleluiah. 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 Paul in zong natna na nei hi. Tua natna tawh ka kipelh theihna dingin Topa kiangah thum vei tak ci hi. Thu ka ngen. Ahi zongin Topa in kei kiangah, na thanem ciangin keima vangliatna hat mahmah ahih manin nangma kisap pen keima hehpihna hi bek hi ci hong dawng hi. Tua ahih manin keima sungah Khrist vangliatna hong om theihna dingin lungdam tak ka thanemna ka kisalhpih theih semsem a, kei ka thanem mahmah laitakin ka hathat mahmah ka suak ka hih manin Khrist hangin ka thanemna, simmawhna, ka thuakna, haksatna, bawlsiatna le lungkhamna ka thuaknate ka lungkim mahmah hi na ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Rom sungah bang na gen hiam cih leh, haksatna i tuah laitak nangawn i lungdam veve hi. Bang hang hiam cih leh, haksatna i tuah hatna, haksatna i tuah, i thuakzawh hatna, i thuakzawhna in hatna piangsak a, thuakzawh hatna in Pasian pahtakna le Pasian pahtakna hong ngahsak a, amah pahtakna in lametna lianpi hong nei theisak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah dotna tampi tak, aw, i nuntakna haksatna i zong i Christian life ah, i khangno hihna ah, aw, nupi hihna, papi hihna, upa sepna, sia sepna, nasepna, company sepna, i hihna khempeuh ah lungkhamna, dotna tampi tak, lungzinna tawh om kha ding hi hang. Ahi hangin ah tu-in ah i haksatna, i lungkhamna pen i haksapi mah, dahpi mah, damlopi mah in ah Topa kiangah, tua Topa ompihna, tua Topa sik, Topa zong masa tawntung ding a, haksa lungkhamna buaina om mah leh tua Topa maipha zong ding, khukdin ding, Topa kammal tawh tha la-in ah amah haksatna, lungkhamna, lungzinna om mah leh tua i kim a pam ah bawlsiatna om mah leh Israel-te nuntakna zong haksatna, lungkhamna, buaina, aw, kahna, sihnate in ah tampi tak tuni dongin ah haksatna, lungkhamna a tuak Israel-te hi. Ahi hangin a Topa Pasian, tua Topa Pasian maipha tawh zong tawntung hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni dongin ah Pasian ompihna, Pasian ahi taktakna kilang hi. April kha ni 5 ni mahmah in Israel-te vai ding kikum in ah, bang hiam a kikup uh detail en thei, en melsim man kha in ah zong kigen lo hi ni mah. Ahi hang tua ni zin hong ling mawk hi New York ah. Pasian in Israel-te tuni dong i mun mahmah in ah a kem. Tua Pasian hi, Israel-te Pasian nang le ken a biak, a biate hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah i haksatna, i lungzinna, i kahnate tuni in ah Topa in ah ei a dingin ah a hoih zong gelsak. Topa in ei a dingin ah, aw, hun khat ciangin ah i lungdam kohna, Topa ompihna i muhna hi ding hang a, kap ding mah hi hang, lungzing mah ding hi hang, buai kha mah ding hi hang, i business sang vai zongin ah lungkhamna om a hiang, tua Topa zong tawntung ni, seek the kingdom of God. Amen. Hallelujah. Pasian gam le dikna zong tawntung in tha kipia hi. Topa in thugennate thupha hong piaksak ngiat ta hen.